TNI 100 liiga selle hooaja viimased Final Four top 10 parimat hetke. Martti Keel ulatab Timo Tammemaale tõstma rasket palli võrgukohalt ja viimane lööb selle külma kõhuga vastaste poolele maha ning teenib sellega edetabeli 10. Koha. 9. Koht kuulub Rakvere meestele, kui Andrus Raadikule ehitab võimsa ühese blokki ette Rauno Tamme, mille vastu pärnakatel midagi ette võtta ei ole. Pronksi mängus Rakvere vastu 39 punkti toonud Ansis Medenis tõestab kiiret reaktsiooniga kaitses, mängides blokist tagasi põrkunud palli jalaga üles. Kevin Saare võimas rünnak tagantliinist toob punkti ja 8. Edetabeli koha aga Rakvere meeskonnale. Seitsmendalt kohalt leiame Andrus Raadiku. Martti Keele ja Timo Tammema blokist veel punkti ei tule, kuid pärast Jaanus Nõmsalu head kaitset teeb Raadik võimsa ründelöögi ja teenib Final Four top 10 edetabelis 7. Koha. Kuuenda koha pallivahetuses seisul 28-27, kui Rakvere publik ilmselt juba hinge kinni hoides mängu vaatas, näitasid Osolneki vanameistrid Ivo Baranovskis ja Raimonds Vilmanis pallivahetuse jooksul korduvalt suurepärast kaitsetööd. Gameballi Osolneki siiski realiseerida ei suuda, sest Rauno Tamme rünnaku vastu oleks see võimetud. Viienda koha on auga välja teeninud Timo Tammema, kes nädalavahetusel koguni 12 blokipunkti teenis. Rakvere sidemängija Artis Saiks näitab oma klassi, tõstes raske palli ühe käega ette Rauno Tammele, kes selle maha naelutab. Pärnu libero Edgar Järvekülg näitab, milleks ta võimeline on ja tegutseb 2 korda suurepäraselt kaitses. Pomlöögiga vormistab võistkonnakaaslase hiilgavad sooritused punktiks Hindrek Pulk. Kes muu kui Hindrek Pulk teenib Final Four edetabelis 2. Koha. Nutikamad juba mõistavad, et see on mänge arvestades 1. Koht. 100 liiga kõige väärtuslikumaks mängijaks valitud palluri ründelöök 1. Korral maha ei jää, ent Hindrek Pulk parandab pea ning tõestab, et on tiitli igati ära teeninud. See, et võrkpall on peaga mäng, sai nädalavahetusel jälle tõestust. Eelmisel aastal lõppes ühisliiga Kristo Kollo pealöögiga, tänavu sai Toomas Vara lõpuks YouTube'i. Jääme põnevusega ootama, mida järgmine aasta endaga kaasa toob. Kuulmiseni!